Luka bung 16, tang 22na. Huan hichi a hong hi a, hiai khutdohpa a si a, angelte'n a paipih ua, Abraham ang sungah a tun uhi. Luka tanchin hoih mah, bung 23, tang 43 ah, Jesu'n a kiangah, chih taktakin ka hon hilh ahi, tuniin Paradis ah ka kiangah na om sam ding, a chi hi. Tuni'n a unaunu Nian Suan Ching a min i zak chiangin i conductor pu gen mah bangin a, damlai in nungak sel leh kilawm lai ahi in a, tuni'n a sun dingin i kisa a, i sun lellel ta a, tuni'n a ithuai ahi chih lou i gen theih om nawn kei a, tuni'n a, a thak thakin a i sun thu i puang thak ahi. Ahi a, den a i simkhiat thute ngaihtuah thak leh uthuai sa a. Unaunu Nian Suan Ching hi, Kilakna bung 14 tang 13 a, Toupa a site a hampha uh chi laka tel hi a i theih manin hi khamuanhuai i sa tuni'n a, i mittuite luang zel mahleh khalam ah hi khamuanna hoihtak nei hi chih i gen ahi. Paradis ah tuin a eite hon phawk lou va chi leng gitlou bawl i bang diam ah, hiai leitung haksatnate ngai nawnlou a om ding a, gintakna lianpi i neih manin a khamuanhuai i sa hi. A pasal, a tate leh i hun taktak saptuam hun i pat ma a hun tuamtuam i zatnate apanin a, amah hi tuni'n a khamuanhuai taka hon paisan ahi chih i theih manin a thupi sa in a tuni'n a, i lungkhamnate, lunggimnate om mahleh Pathian sianga nuamsa ding ahih manin tuni'n a, khamuanhuaina hi chihte ngaihtuah thakthak leh uthuai i sa hi. Awle, hiai si khamuanhuai ahi chih i gen lailai in a, ken leng hiai sihna khamuanhuai taktak hi na hi chih ka na kaihkhawm tamloute apanin a, hun zang lai leh ka chi ahi. Johan bung 3 tang 5na ah, bang hanga unaunu a sihna pen khamuanhuai chi hiam chih ka patna dingin a, hiai gen uthuai ka sa hi. Johan bung 3 tang 5na ah, kuapeuh tui leh kha a pian kei leh, a pianthak kei leh, Pathian gam lut lou ding a chih manin a, unaunu Nian Suan Ching hi a tanchin kigelhna ah en le uchin, 1977 kum in a, tui leh kha pianthakna baptisma na tang chih i mu ahi. Huaiziakin a, khalam a pianthakna hoihtak nei ahih manin a, Pathian ta ahih manin a tuni'n a khamuanhuai i sa hi. Mi khenkhat ahihkeileh kuate hiam dan a tamveipi a pianthak thu leh a kigelh kei a, huan a ut leh dah a piangthak leh ahi kei a, i Toupa Jesu Khrist leh Nikodem kihouna mahmah tui leh kha a pian ding ahih thu hi. Huchibang mite tui leh kha a pianthak uleh vangam lut ding chih pansan a pianthakna nei ahih manin tuni'n a khamuanhuai hi ahi chih hi i gen ahi. A nihna dingin a Kilakna bung 2 tang 10na ah bang gen hiam chih leh, na thuak pah ding thilte kihta kei in, a chi masa a, a tawpna lam sau sim ahih manin a gen kai suk ta leh, sihpha a ginom in om in, huchiin hinna lallukhu ka hon pe ding, a chi ahi. Unaunu Nian Suan Ching a sih tan dongin a saptuam vai ah taisiatna a neih lam, tuni tanin a thugente leh saptuam sik leh tang a gente'n a neih lou manin a khamuanhuai sa hi. Tui leh kha a piangthak kichi tawk in a, Laisiangthou gen bangbang a piangthak kichi tawk leng leh, i Christian hun hinkhua ginom lou a i om leh, tuni'n a sihpha ginom lou hi ding i manin a, tuni'n a unaunu Nian Suan Ching tuh a sih tan dong a Khrist leh a saptuam a dia ginom ahihna hi tuni'n khamuanhuai hi chih innsung mite leh ngainatute'n thei leh uthuai i sa nawn hi ahi. Bang hang a a sihpha ginom chi a hon gen kongkong ka hi hiam i chih chiangin a, khatna ah, thugentute leh amah tanchin gentute leh mi khat leh nih ka na dotte apan in a, biakna limsak mi ahi chi ei ve. Hebru bung 10 tang 25 toh a kituak mahmah mai a. Mi khenkhatte hihdan in na kikhopnate uh tawpsan kei unla, ni hong nai hulhul a na theih un a, kihasuan semsem un chi'n a, kikhopna tawpsan lou dingin a thuhilh ahi. Huai mah a man a, a pianthak nung a, ginom taka zui ahihman in a tuni'n a, kipahhuai sa, khamuanhuai chi a, a sih pha ginom ahi chi nuam hi. Hun bangtan hiam apan in a, biakin nai zou ngel nawnlou in a om a, keimah mah leh a inn uah ka va hoh kha a, unau nu nau hon gente laka ka lungsim hon lawng mahmah leh hon khoih mahmah tuh, bangdang hilou in a, kihat nawnlou, kidam theilou a, biakin leng duh thusam a, kikai zoulou, saptuam program te leh kitel zoulou ahi, a hon chi a. A hehpihhuai a, himahleh leng tuni'n a, hichi phut a om ding bel huai hun lai in a ka na koih kei himhim ahi. A kikhop zoh louh hun nung leng ka gen kai ut a. A kikhop zoh nawnlouh nung hun in leng, ka na theihna tan leh unaute khenkhat apan ka zak, ka dot apan ka zak apan in a, Johan bung 6 tang 53, 54. Johan bung 6, 53 leh 54 a, ka sa na nek ua, ka sisan na dawn kei uleh, noumau a hinna neilou hi ve uh chi'n a chih hi a lunggulh lailai ahi. Hiai hi khamuanhuai hilou hiam ka chi nawn a. A sa ne a sisan bangchidan a kidawn hiam i chih leh, Nasepte bung 20 tang 7na ah, nungzuite chu tanghou balkham dingin ana kikhawm uhi. Tanghou tuh, huai ah, a sih kuan a nungzuite kiangah a genna, hiai ka taksa a tang a piak tanghou ahi. Grep gah tui lai in a, hiai ka sisan tang a piak grep gah tui ahi, ana chi ahi. A lawipa unaupa, joker simai gen, joker leh joker thou mah. Tuni a, en amah khamuan hilou a, aman ei hon khamuan zou hi a ka theih. Ettonhuai mahmah unaupa, Khupkhansuan, Khupsuanthang. Hiai gel hi, hun dang a leh gen khial zeuhzeuh ka hi, ngaihsiam. Khupsuanthang kha. Ka pa bang leh deihsak mahmahte laka khat ahi a, ka ngaina mahmah e. Tuni'n a, aman a, eite hon leh khamuan hi'n ka thei ahi. Nuihmai taka hon na en siuseu a a om bang hi. Tuni'n a, a zi leng, a tunna ding, lungmuang ahi diam chih bang hon ngaihtuahsak ahi. Maw, huaiziakin tuni'n a, a zi adingin a, ni sagih ni masapen teng a kihih sek, tanghoute, grep gah tuite puak in a, a pe zel ahi. Huchibang ngaina mi zi a a neih hi thupi ka sa. Hichibang a Khrist toh a kizopna hi khahsuah lou a om zi nei ahihman in a, a zi hi tuni'n a, sihpha a ginom ahi, ka hon chih tawitawina huai khong ziak hi ahi. Huan a, sihpha a ginom chih amah na theihdan uh tuamtuam om di. A phatna lam ngen i za a, a siatna lam leng neu chikchik ana thei bang leh om maithei na hi uh. Mihing ahihman in a, a om ka chi hi tuanlou in a, om kha thei ahi. Ahihleh, hiai a thugentu pa'n lah, vangam a kailut hilou hiam, na chi maithei ua. Ka kailut hilou in a, ka muhdan ka gen ahi a. Tunung chiang a ana kai zenzen louhna khat a om a, i kimuh chiang a. A lehlam pang a na om leh, hon mohsa tuan kei unla. Hileleng Laisiangthou pansan a, ka hon gente zui hi a, ka theih ziak in a. Ei lawi hi, mi hoih mu zouloute hi a nga maw. Saptuam upa di khong i kizon chiang a leh, i siat louh, i siatna lam mu masate i chiang a maw. Makai kitel dek lengleng a siatna lam mu masate i chiang in a, vangam kitun zou ngeilou mah sim leh kihi ahi thu i gen chia maw. I biak khawmpih ngoihngoihte bang leh kai khol dia hia chi hileh kilawm sim dan a omte i hi a. Moh leh kimohsa khol khang khovel a om lai i chiang in a, gen lut nawn ni, gen lut nawn ka chih bel amah va kai lut ni chi lou in a, i thupi ka kik ni ka chihna ahi. Khelhna zaw ana nei kha maithei. Ngaihtuahna gilou leh ana nei kha maithei. Himahleh leng tui leh kha a suahthakna nei minu ahihman in a, Johan laikhak khatna bung 1 tang 9 ka gen ut ahi. Tuni'n a Khristian ginom taka om a, zehpih kha i om leh leng, hiai thu ngaihtuah thak ni. Johan laikhak khatna bung 1 tang 9na tuh, i khelhnate thupha i tawi leh, amah hi ngaidam ding a mansa hi chi ahi ve. Unaunu leng ngaihtuahna gilou a ngaihtuah khak hun om sam mah inteh mi ngai. Na kiang ua leng kamsiam lou, zakthadahhuai a gen khak hun leh om kha di ahi. Biakin leh a tun zoh louh ni leh om kha di. Saptuam vai a leh lungkiat hun leh om kha di ahi. A om ka chi ahi kei, om kha thei ahi mi ngaihman a. Himahleh leng hotdamna tang a Pathian kiang a chik lai peuh a ngaihdam nget theihna hun lem nei ahihmanin tuni'n hi a sihtan dong a kei bangin chu a siatna mu lou. Unau nih leh thum kiang a leh ka na kan ta a, a siatna lam himhim gen di a nei kei uh ahi. Hun patna a thu a, i patnate apan i zak apan in leng kuamah mah a gen siam kei ahi. Amah kia hilou in a pate apan mi hoih chih hi i zak hi thupi ka sa e. Huaiziak sihpha ginom chi a ka hon gen hi ka phuahtawm hilou ahi chih hi ka hon gen chian thakthak hi ahi. Awle, thumna dingin a, Hebru bung 11 tang 4-na ah bang thu om hiam i chih leh, Abel tungtang a hon gen a, a sih nungin thu a gen lai chi ahi ve. Unaunu hi tuni'n a khamuanhuai ka sakna chu, a sih nung leh thu hoih a gen ahi. Thu hoih gen i sa uh hia leh? Hiai mun a hun hong zangte a gen sia khat mahmah omlou. Kei bang si hileng ka tanchin a gen chiang un a, hon phat teitei a sawmna lam un bangchin a gen dua chih bang khenchiah ka ngaihtuah hi. Ei lah hoihlou pi leh hoihsak sawm teitei, a si di kuan a van lam en ahi bang chih se ngai khong i thei de lou ahi maw. Bible om hia chih hon ka nei chih khong ahi chia chu, zekai lam ki hi ta ahi maw. Ha? Sia ka chi kei a, huchibang a chi khate leh ka mohsa kei ahi, ka gen nop pen tak tuh, tuni'n a, a hon nawtsiatte hi, tuni'n a, etton huai lua ngen ngen hi ahi. Virgin chih khong upa lamte'n non gen chiang ua, khangthakte a dia thumal lamdang hi dek ta maw kei ve khovel a kha. A pasal leh hi zomah lai maw. Hichibang innkuan sunga khamuanna thugen hi a lehlam a kisual lah huai a lah a thathoh huai ahi. A dik leh diklou tuni a kei a thukhentu ding ka hi zenzen kei, ana hi kha uh hia, ana hi kei uh hia chih leh gen chet sawm ka hi kei ahi. Himahleh mihing a mihingpihte a muhdan uh hichi tel hi ahi. Unaupa Khupsuanthang tanchin hi conductor pan a gen tak ziakin amah lam i gen kei ding a, huai hun chiangin bel i mah hi kei ding ahi. Ngaklah gen hilou in a, ngaklah hetlou hi. Hileh leng tuni'n a a zi lam mah i gen ding ahi. Va hoh khak sunsun chiangin leng kum 75 nupi khat in a singpi bang hon na awm ahi a. Hehpihhuai chi leng a sungkuante'n a ka mohsakna a bang kha ding chih bang ka lau a, gen lou a hoih zaw diam bang ka chi a. Ka mohsakna hilou in a, tate lian vek ta hi, kei bang leng ka maban di ana hi sim maimah in chin, tapa neilou zomah lai tu tan a. Pathian in vualzawlna hon pia leh chu lamen lai pang lai di. Chi dan e ve. Huai hun chiang leh i moute bang leng sepna hon nei a, i tapate bang leng sepna hon nei leh, innsung a omlou kha maithei lai. Huaiziak inntekte mohsa hilou ka hi chih leng, ka hon gen kei leh heutu ngen om khawm hi un chin, lauhuai sim thou ahi. Delhi bang, hoih in a Kohima bang hoh kha leh maw. Ahihkeileh, huai a, Shillong hoh kha leh om lai zomah huai chiangin a. Huchi lam sang a ka gen ahi kei ahi unaute. Ittute, tanaute tuni'n a i gen nop pen tak na man mahmah di uh ahi. A sih nung nasan in thu a gen ahi. A siangthouna in thu a gen a. A tate a en ve ua thu a gen a thupi lua hilou maw. Khat zaw in headquarter Shillong a, siamsinte makai. Pawl maimai lou, Paite te'n a pawl siangthou mahmah a i neih khat hi thou hi ahi. Ana siangthou lou khak a, ahi zenzen leh ngaihsiam chih leh gen pah buambuam leh maw. Siamsinna lam khong a siangthou a i koih a kai hia maw. Delhi a Joint Headquarter a heutu nei. Hichibang hingkhenu, hichibang khoikhang liantu, hichibang piching taka suah. Huai taksa lam ahi. A sanggamte uh en ve ua. A neu lamte a kon pat ahi, a lian lamte, unaupa Mangta Soute bang. Tuni tan dong a mun gamla sim a om leh leng biakna va naih chih tuma zek in a ka za a, thupi ka sa a. Kou lawi hallelujah siamte hi leng chu tu bang leh thum vei khong chih dia hoih ta e ve. Ka chi siam lou khol kei ua kon chi dah dia. Ka gen nopna man ding ka gingta hi. Hichibang a tate lohching enkol khetu hi unaupa Khupsuanthang hun hi nailou man in a, a nu lam ah i pia hi. Maw, nu ginalou tampite in a tate hi khahsuah hi. pasalte'n huai phaze sau nga hon ngohngoh mai kei ve uai maw tutan a leh. Tate ginalou om leh na nu mahmah chi vek zezen. Pa in a chilh louh ziak hi zaw daih kha dia hi maw. Hiai lam ah huai tan hileh, tuni'n a ta leh nau a leh ettonhuai in a om ua, a tute uh a om tiltel a i mu a, a thuman chi thei mahmah uh ahi. Tuni'n a hiaite ngaihtuah leng, a sih nung a leh a tate a thu gen lai ahi aman kha. Khamtheih in a a vak uh, a hichi kha chi chihte hi. Tuni'n a a om lawmlawm un ka za kha kei a kipahhuai ka sa hi. A om khak leh leng ngaihsiam chih leh kon gen lai ding. Kei mi tengteng theisuak pa hilou ka hih manin a, ken hoih a hoih a ka muh nang etna lam pang a ana sawi kha thei ahih manin a maw. Himahleh leh tuni'n a society subuaitu, social a ding a poikhoihtu hilou a, a makaitu a pang theite bang nei a, unaupa Mangta Sote tel in a, amah leh a sepna lam a minsiatnate omlou a hiai tan a om ka theihna tan a thupi ka sa hi. Imphal a leng Siamsin Pawlpi President ka puak lai in a ka kithuah kha zek ua. Ama deihsakna in a, program bang ka sai khawm uh ahi RBI min toh. Mi chitak ahi a, ginom mahmah hi. Hileh leng officer khat dia simple omlou mahmah in chin a nuai a te'n a zahtak de aw ka chih phial dan ahi. Ahi a, Christian lungput nei ahi ka chi a, a pa dung a sutna hi ka chi sawnsawn ahi. Tun leng a pa hi, tate officer nei khit in kiliansak mailou in a, khe in biakin tan hong pai a, gari in hong tuang ve chih leh, kei khe a pai ut zaw bang hon chihsan lai tel voi. Amau kum zah ki hileh chu, ta hiai zah khong kinei leh chu, hei, thautui man di khot buai ngal dia chi a, gari hon leisak ua chih mai theih hileh, amah hichi khop a kiniamkhiat mi hi ngai in a, tate'n a sun ua. Tuni'n a unaunu Niansuanching in, amah apan a piangkhiate hi nu hihna tha zaw mahmah hi chih ka thei a. A tate hon gen ngaihtuah ve ua, kongkhak bul a hon na dawn. Nu khenkhat a dawn manlou om kha di, a itlou hi tuanlou in a maw. Hileh leng a itna a taktak mah a kilangsak detdet thei mi ahi nai. Nuching hi na pai in a, nuchin ka sa hi. Awle, hiai hi, a sih nung a thugen ahihna huai zah hileh, khalam leng khat ka hon gen tel lai ding. Unaute kiang a ka na dong a, a tate hi tuni a khalam a pianthakna neilou a om kei uh a chi in kha, thupi ka sa mahmah a, saptuam upa ding tuh tate ginom nei ahi ding, having faithful children a chih kha, a pa un a, a nu un a zui ding na hi chih a kimuh theih ziak in a thupi ka sa hi. Huaiziak in a, a sih nung tan in leng, a tate tungtawn in leng a gen a, huan a unaute apan ka kan nawnna a hon gen uh chu, thutak mahmah i pau tamlou napi a genkhiat sunsun gil ahi, a chi ua. A nihna ah, kuhkal ahi chi ei ve ua, biakna bang leh limsak ahi chi ei ve. A thumna ah, den lam a i zak la siam hi mawk ei ve. Ka tuailaite uh kia hilou in a, kou saptuam mipi himhim leh solfa duhthusam a siam omlou, solfa bu ngen tawi bel hi maw. Ka la bute bel solfa ngen a dim hi zezen ei ve. Ahi a, la bang a hilhtu di kisam nak kei ve ua thou a. Phatuam ngai a hong hilh theihna om uleh, huang non tawi kei nak uleh poi lawmlawm lou vai. Awle, tuni a ka gen nop ahihleh, numeite'n a la khawng a zil uh chia, a sinsaktu a pang ahi chi tel ei ve ua. A sih nung a kha thugen hi mailou maw. La hon zil dek chiang ua, unaunu Niansuanching om leh zaw chi ta di ei ve ua. Chi chi ta di ei ve, a chih theih kei uleh mi hai hi pial di ei ve. Hilhtu di omlou a, hilhtu khat ngai theilou chih tuh, amau chilh louhna chin a se tut leh maw. A bang, a bang hileh, mihing tam senson napi a zat theih kitawm ahi maw. Tuni in a hiai ahi ettonhuai ka sa a, aman hi taktak a gen in a Abel bang in a hon nutsiatte thupi lua hi. Chi hi, hiai teng ahi ka gen nop. Khatna bang hang a tuni a khamuanhuai sa hiam i chih leh, tui a leh kha a pianthakna kichian nei minu ahi a. Huai kia thamlou in a Kilakna bung 2 tang 10 a, sihpha a ginom ding ahi a gen bang a, tuni a saptuam a taise lou a om ahihman in a, tuni in a, amah hi, amah tungtang ah khamuanhuai ei chih i gen ahi. A thumna, Abel bang in a sih nung nasan in leh thu a gen ei. Huai a thugente leh a se lam hilou in a, a hoih lam hi ahi. Huai bangbang nu i nei a, Khrist a unau. Ha, zan a, kua teng a, huai, mawk lam va hoh kha Khrist a unau. Hong ding ua va chih dan la om kei dia, ana za thou ding ua. Khrist a unau, maw. En leu chin. Huchibang i neih khak hi hamphathuai i sa hi. Amah tanchin ah huai zah hileh. Tuni'n hiai paikhawmte'n ngaihtuah khawm in a gel thak le chih toh ka hong kuan ahi. Sam 89 tang 48 ka gen ut ahi. Sam 89 tang 48 a tuh, kuabang mihing ahia silou ding a hing thei? A silou ding omlou hi. Hebru bung 9 tang 27-na. Mihing a ding a khatvei sih sia hi. Sam gelhtupa in a, kuabang mihing ahia silou ding a hing thei? A ban ah, a hinna hankhuk hatna akipan a hunkhe zou dia hia, chi. Sihna pan i kihunkhe zou dia hia? Unaute, it tu paikhawmte ngaihtuah in. Tuni'n a i hinkhua i zat tou zel lai ding a hon nusiatu unaunu Niansuanching a hoih lam a etton ding tampi omte enton in a hing le chin a i kichial nuam ahi. Hiai donna ngaihtuah thak ni. Mihing bangchibang a kihatsak, hausa, pil hita tawk in, zawng in genthei leh leng, kuamah sihna hankhuk lentang zou lou om, lentang zou omlou hi. Tuni'n a, hiai sihna hankhuk in leng a zoh louh ding, misi khua in leng a zoh louh ding thu khat gen kai lai ka ut ahi. Matthai bung 6 tang 18 ah. Matthai bung 6-na na lut uleh na Laisiangthou ah, Jesu Khrist leh nungzuite hong pai ua, Kaisaria Philippi uk a hong tun un a, Jesu Khrist nungzuite kiang amah kua hi chi uh hiam chih a dong ahi. Hiai a kihounate uh kon tawm kan suk ding a, tang 18-na ah, hiai suangpi tung a ka saptuam ka lam dia misi khua kulh kongkhak in zou lou ding chi ahi ve. Tuni'n a unaunu Niansuanching in a, misi khua kulh kongkhak in a zoh louh, Sam gelhtupa'n kua'n lentang zou ding a a chih, huai hi ana palgal kai ahi. Huai a lettang zoh louh ding saptuam sung a om ahi. Tuni'n a unaute, huai sung a i om kha hia? Unaunu Niansuanching bangbang in a, huai misi khua kulhte leng a hentang zoh louh ding saptuam sung a i om hia chih toh kingaihtuah le chin a i thugen tawpna lam i zuan hi ahi. Huaiziakin unaute, it tute, ngaina tute, tuni'n a i thugen apan in a sau lou ngaihtuah ni. Hichibang a nu i neih khak tate a dia khamuanhuai e. I it kei chihna hilou ahi, himahleh lungmuan luai luai hi. Hichibang zi i neih khak khamuanhuai luai hi. Kihatsak ni, Pathian lam khawng ah khasiat pau het kei ni chi'n a i kihanthawn ahi. It tute, huai bangmah in tuni'n a thathak lai in a, eite leng unaunu Niansuanching bangbang in a khalam ah tuni'n a kiman in a om le chi'n a i kichial hi ahi chih tuni'n i thuzohna hi ahi. Pa Pathian in a, a tate, a nawtsiatte, a tu, a nawtsiatte, damna hanna pia henla, tua sang mah a saptuam leh khotang a ding a mi zat theih mi suanhuai hon suah semsem le chih deihhuai ka sa a. Huan a, a nawtsiat a it mahmah a zi leh, sorry, a pasal leng damna hanna pia henla, amah saptuam a ding a hun paisa kizat bang in a, khotang a, inkim inkiang a ding a gimnamtui ahih bang in a, Pathian in a, a tam sem a ompih in vualzawl leh chih i thumna hi. Ka kipak e.